Tir dar a deyrnas di, yn ein calonau ni, Caernarfon o'n ni, datgyddion pwrpas ni, Dyma stori Caersalem, yr eglwys a hen hanes, ond sy'n dymuno sgwennu stori newydd yma yng Caernarfon. Sefydlwyd yr eglwys 200 mlynedd yn ôl yn 1815. Dros y blynyddoedd mae wedi gweld dyddiau du a dyddiau gwyn. Wedi ei gerfio ym mhwlpud y capel, mae wyneb un o'r cyn-weinidogion, sef yr enwog Christmas Evans. Rhywbeth sy'n ein hatgoffa am y gorau a'r gweithaf o'n treftadaeth Gristnogol. Y gorau wrth gofio am y gwaith grymus nath Duw trwy bobl fel Christmas Evans. Y gweithaf wrth wrido mae wyneb Christmas Evans ac nid y groes neu Beibl agored sydd wedi ei gerfio yno. Fel llawer eglwysi yng Nghymru, bu yna ddyddiau o addoli Duw, ond hefyd dyddiau o addoli traddodiad. Mae Caernarfon yn dref Gymraeg iawn. Yn y cyfrifiad diwetha, roedd 86% yn siarad Cymraeg, 97% ymhlith pobl ifanc. Yn naturiol felly, dyn ni'n credu fod Duw wedi ein galw ni i wasanaethu ac estyn allan yn Gymraeg. Un peth sy'n gwneud ein gweinidogaeth yn gymharol unigryw ymhlith y Gymru Gymraeg yw fod ein gwaith yn drefol ac ymhlith pobl o bob dosbarth cymdeithasol. Gosodwyd sylfaeni cryf i'r eglwys dan weinidogaeth ffyddlon John Trehan, ac ers 5 mlynedd bellach rydyn ni wedi bod yn adeiladu ar y sylfaen hwnnw. Mae'r eglwys wedi dyblu mewn maint dros y 5 mlynedd diwetha, drwy gyfuniad o Gristnogion yn symud yma o lefydd mor bell a Llundain i fod yn rhan o'n cenhadaeth. Rydyn ni wedi gweld rhai Cristnogion sy'n siarad Cymraeg yn cael ei rhyddhau o eglwysi Saesneg i ddod i weithio gyda ni. Ac hefyd, i ni wedi cael y fendith o weld rhai yn dod i ffydd o'r newydd yn Iesu Grist. Mae patrwm gweinidogaeth ac cenhadaeth yr eglwys wedi newid tipyn dros y 5 mlynedd diwetha. I ddechrau roedd y patrwm yn reit draddodiadol, gyda'r pwyslais i gyd ar bregethu'r gair trwy ddulliau traddodiadol, oedfaen y sul, astudiaethau Beiblaidd ac ambell i gyfarfod awyr agored. Roedden ni'n rhannu, ond roedd neb yna'n gwrando. Symudwyd y pwyslais mwyn ateb her Jeremia i ni geisio heddwch y ddinas, gan gredu y byddai hynny yn gosod y llwyfan i bobl ofyn am y gobaith sydd yno ni. Fe welon ni yr angen i ddangos yr efengyl yn ogystal â'i bregethu. Dros y 5 mlynedd diwetha, mae Duw wedi'n galluogi i ddechrau gwaith ieuenctid, gwaith rhieniau plant, stondinau stryd, oedfaen teulu, partneri gyda'r banc bwyd, sefydlu sawl grŵp tŷ a datblygu bywyd addoliad yr eglwys. Yn ei dro, mae'r holl weithgareddau hynny wedi adeiladu pontydd rhwng yr eglwys a'r gymuned i ni'n ceisio ei charu a rhannu gobaith Iesu gyda hi. Rydyn ni'n credu fod Duw ar waith yn ein plith ni, ond i ni'n hiraethu i weld Duw yn symud mwy a bod mwy yn dod i adnabod cariad Iesu yn ein tref a trwy ein gwlad.